Ready. Very ready. Kamasina nangibwa Makunya Milton, headmaster wa St. Mary's SS Mbale, chairperson, head teacher, I mean, chairperson games and sports Mbale City, chairman wa Bugisu sub-region uyila districts ze Manafa, Bududa, Sironko, Mbale, Mbale City, Bududa, Bulambuli, districts tsyolilala musambu. Shina Finals yenyayikhile indwela ibele khusawa sya DA ibele nga iyambakane ni tsitimu tsye Sironko. That was Sironko Progressive and Sironko Parents. Kumpira kutsile golo tsibili khubusa nga Sironko Progressive ikhupa Sironko Parents nga bamali khubakhupa, bafanile nga babekalakasa bari bano sibali bari Sironko Progressive yenyayisile babenyayi bakhali batufu, nenga khwabasabile khuri barere sisyokesa siri sibali batufu, bakhasikhana khulwekhuba sibabele ni evidence yosi iyokesa sibali babenyayi batufu. Nari kumupira kubelewo akari a Nkoma SS ni Sironko Parents mutufu, kumalilisile nga Sironko Parents mutufu yaangule Sironko, I mean Nkoma SS mu penalties. Nari nga bamalile khubawangula baryo, Sironko, I mean Nkoma eri ta babandu aba bakhurambisa benyayi batufu ta, era yabanga ikanikha khubenyayi babolile bane nga babele nga bakhosa tsimbapula tsikhali tsyabwe ta, era nga khugeselekho khura mu nga khukhosa nini namba khukhwingisa khubona national IDs ngo umina *21677# wingisamo lisina lyomwana, wingisamo lyakhabili, waramo date of birth nga sikhurerera ka nini mini nini namba ta, ate nga yakholere syokesa siri umwinyayi sibarambisile warambisile tsimbapula tsikhali tsinanu tsikhali tsyewe. Aritendi Nkoma yarera omwana mutwela isi Progressive ikhos mean Sironko Parents ikhosile mutufu, ng'omwana oyo akholela khu Nkoma SS wamalilayo senior 6, barerere result slip yewe, barera ni UNEB printout iyokesa umusyo oyo era asomela khu Nkoma SS. Ari khwemikhila khwisyo khwarusakho Sironko Parents mutufu, khwabanga khu promotinga Nkoma SS era etsa khubanga inya semi-finals tsikonile kumukamba ni Mbale Progressive.